bothata ke na le ngwana ha na birth certificate wa bona jwale bothata bo bong jwale o batlile bothata bo bong jwale o etsa ngwana jwang o sena pass sena ID aksa tseba ke etse jwang Ntate Thuso ha ke tsebe rena ke etse jwang e thata taba ya hao thata fela botle kore ha motho o ile wa fa batho bana ba sebetsang ka di ID e be bona ba buang le wena nna taba ya bana ha ke tsebe rena motho o etsa ngwana jwang a sena ID ha ke tsebe rena e tla jwang ntho rona re hola ne re bolellwa o tlo be le ngwana o sena pasa o tla ikutla batswadi bane ba tshojwa ba o tlo ngwana o sena pasa o sena o tla bona hore ngwana wa o tla jang le tla jang le ngwana wa hao le tla bona bane ba tshojwa batswadi ba rona bo mmatao jalo gona jwale a se ka bana a o ke sono ka bana ke sono ka bana a se ka bana batswadi ba bona ha bana di ID kore ho ja no thwe motho ha ya moalong bethe tla etsa lerata le le kakang ere ID etse lerata lena le lakani ille etse lerata lena ere birth certificate ale re la tshwarana yo heletsa o le certificate gore phazamise qhale moreronyana wo wa manismane le batlang o yetsa mo khale o lahlele kwana tate Motaunga ai majwalo wa re kabula man ke nna letsatsi mapa ai mo ke tla etsa jwang bana yo ya ke sono ka bana ha bana mangolo ha ba le sekolong bana ba lelekwa ha o re bana ba gutliswa kae ba kula a di clinic man o fumane ngwana sa fumane thuso hobane ngwana ha na birth certificate ka mehleng ya khare ne re botswa ke bo mmatau ka nnete bo stai gore ngwana o ya kae le yena o sena pasa hai nna inkutlusa bohloko jwa ntho inkutlusa e gotla pelo ya ka ya tabo go ba ke kopana le bona bana ba gore ha le ka bona bana ba phelang le lapeng le mo teng ba senang di ID ke sono se jwang go bana ba fumane di grant tsena tsa Mandela ha ba fumane di grant tsena tsa mmuso ha ba di fumane le lo bona re ba phela bohloko jwang gore ntho e ke buang le tla utlwisisa hantle mohlanne kopanang le bona le tla utlwa hantle gore tla ha o qeta o e bona o tshore ya Motaung o tsholo bana o tla tshore Motaung o tsholo ke ka o tsa tseleng kile ka le botsa mona kare go ka ba jwang gore ha gore go bontate ba ka ba patadiswe tax ya bana gwan ke sono ka bana hona jwale tsena kaofela di batlwa ke mme wa ngwana kaofela ke batho ba bomme ba kopang mangolo bontate ba ile bontate ba bana ba ile la kana ya etsa lerata ke mopethe wa ka wa etsa lerata e bile ithulela bete lerata le tla tlhaka na kwena go batleang di ID le kana go batlwang di birth certificate jwale e thotse bete ha e sa bua hona le bethe ngwe bitsang healing hang ho yona lerata la yona ere ke tle ke fete hape Ntate Thuso ke taba ya ntho hape bana ba ka ba bararo mme kaofela bona ha bana di birth certificate le nna ha ke na o utlwa he mo mamedi ke no ke mo mamedi mo utlwa ntho ai rona mona o le sedi re fetwile home affairs hona le batho bona ba lahla dipampiri tsa bona tsa eng body birth certificate a breed certificate ba lahle di ID tsa ke tsena di dutse mona ha ba di late
nna ke bona kwa South Africa rona haholo rona batho ba batsho ha re na taba le ntho tsena tsa bo di-ID. Ha mathata sa hlaile ngwana ba mohana sekolong, mathata hlaile motho a hloleha ho pata, ke yona motho a letsetsa mona ntate ID ya ngwana eng. Hape o etsang jwalo ka monna na bua wa ha boy a re taba yena hore o utlwane le motho a sena di-ID a sena eng le be le etse ngwana ke mathata. Ke mathata motho e motle. Ke mathata na ha esale. Ha o sheba mona o fumana jwale ka nakong ke tlo di tlola taba tsena tsa di-ID ke ske ka di etsa. Hobane batho ba rona le di-ID tseo ba ntse ba lla jwalo ha ba di hlokomele ba bang. Ke tsena di tletse mona. ID tsena di dutse di tletse mona. Ha bana taba le tsona ba di latile o di lata re di hoeletsa mehlaeng. Ha o fela ha o kena mohala ke ID. Hello, ke Ntate Thuso moyeng o le Sedi FM khotso mme ke mang? Ke nna batla di se ko le Ntate Thuso. Mme ho etsa jwang he ha re utlwe ditaba? Ntate Thuso ke na le ngwana ba o bitswa ke dula lena he empa re ka fela mfutse. O mata se sa e sukudisa o fa ngwana ana breast birth certificate ho kwa ka 2016. Ngwana ba etsa 18 be fera a mfomong ha sa budile ka khone ke tsa ID ba wa khona ha o le 18 ile ntse go haneha mara he ntse makatsang ere makatang ko ba mo tse passport ba ha bo mma wa hae ke Lesotho ntse gona o tsela le nne wa hae ho ya tlo Lesotho o hana fela ID tatwa and ditokomane ka fela di teng everything e hantle le ditokomane tsa mme wa hae tsohle di matsatsi ntho ngwe ngwe teng mme wa hae o ya ba le o bua ka le re certificate di teng. Jwale mpolelle mme wa hae o kae? O teng o thewe tsona ga Ntate Thuso. Ne ke tlile le ntate wa hae ho wena mo abuti wa hae kore ntate ntshwarela abuti ntate wa ngwana ke ntate wa ngwana ke abuti wa ka ngwana ha mpona ke rakgadi. O polella rakgadi he banyalani ne ngwana a sa le teng kapa phele ngwana e ba teng? Banyalani ngwana a sa le teng mara a le bo 2 years. Bana le marriage certificate a le se eteng o hana fela ID hona jwale Ntate Thuso ngwana ona jwale o sa etsa matric. Ho tseba ha le jwale le maobane le manta ke re matha ho mafese ba re isa kwana ba re isa kwana ha o tseba ha le ID ya tsela sekolong ba ne ba tlo ngola ona jwale. Ka le bona wa ka le ke tla ifitisa tabeng a ka utlwe jwale ba lla hape ka home affairs le bona taba ye ha holo manyalo ana a kopanang Lesotho le Afrika Borwa ye mo ke mathata hlophisang ditaba pele le pele ngwana e ba teng as a belief talk le pele ngwana e ba teng hlophisang dintho tsa lona hantle le bona re dintho di hantle bona bana ke sono jwang ka bona ke eno bile o 18 years hona jwale o etsa bo matric o etsa ngwana hlophisang dintho pele ngwana a e ba teng hlophisang dintho tsa lona. Ke molelwa